Dagiti Proverbio, Kapitulo 1. Dagiti Proverbio ni Solomon nga anak ni David ken ari ti Israel. Adtoy dagiti Proverbio ang makatulong kada kayo, tapno mailasin nyo ti kinasirib ken nasayaat a pamagbaga. Tapno maawatan nyo dagiti pagsasao a nauneg ti kaipapananda. Maisuro da kayo nga agbyag a manakem, agbyag iti kinalinteg, kinapudno ken kinatakneng. Mapagbalinda a masirib dagiti awan padas na ket matulungan da dagiti agtutubo a lalaki a mangusar ti panunot da. Manayunan dagitoy a proverbio ti panakaammo dagiti masirib, maidalan da dagiti adda adal na. Tapno maawatan da dagiti naitalimeng a kaipapanan dagiti proverbio ken dagiti salsaludsod dagiti masirib. Tapno maadaan ka iti ammo, masapol nga agdayaw ken agbuteng ka iti apo. Laisen dagiti maag ti kinasirib ket dida kayat ti agsursuro. Anak ko, ipangag mo ti ibaga da amam ken inam ken ka. Ti panursuro da pasayaaten na ti kababalin mo. Mayarig da iti napintas at urban, wenno kwentas amang papintas iti langam. Anak ko, no sulisogan da ka dagiti managbasol, di ka sumuko. Kunada, umay ka, tenti agbirok ti patayan tayo. Pagang angawan tayo, adarupen dagiti awan basol na atat tao. Nalabit anakaradkad ken si bibiyag da, numasarakan tayo da. Ngem natay danton numalpas tayo iti kayat tayo katakwada. Mas makasarak kay to iti amin akita ti kinabaknang. Ket punwen tayo dagiti balbalay tayo iti masamsam. Umay ka kumuyog ka kada kami, ket pagbibingayan tayo to dagiti matakaw tayo. Anak ko, di ka makikuyog kadagiti kakasta at tao. Adaywam ida. Aggagarda unay nga agaramid iti dakes ket maaddaanda a pumatay. Awan serserbi ti iket a maiwayat no kitkitaen ti tumatayab a kayat mo at iliwen. Ngem agiwayat dagiti kakasta at tao iti silo a pakatiliwan ken pakatayan dan tumet laeng. Awan dua-dua at ipanagarang ison tumet laeng ti pakatayan ti agarang. Kasta ti panagbanag ti siya sinuman nga agbyag ti kinaranggas. Denggem umaw-awag ti kinasirib, kadagiti kalkalsada kadagiti plaza. Umkis kadagiti ruangan ti syudad. Ket iti sa dinuman a pag-uumungan dagiti tattao kunana. Da kayo amaag, kasanupay ti kabayag ti kayat kastoy ti kasasadyo. Kaanon to amo umakay to amang lalais ti panakam mo. Di kay ka di makasursuro, ipangagdak no tubngaren kayo. Balakadan ka iti naimbag. Ket ipakaamok kada kayo, ti adakan niya a kinasirib. Inayayabang kayo, inawawis kayo, nga umay ngem jak didaking pangag, didaking kaskaso. Diyo intaltalek digiti pamagbagak ket diyo impalubos nga aturen kayo. Iti kasta no adda mapagtengyo arigat katawaan kayto. Pagang angawang kayto inton adda kabutengyo. Inton dumteng kada kayo akas bagyo. Mangyeg iti nadawel nga angin, tirigat ket aglakam kay iti ut-ot ken tuok. Inton mapasamak dagitoy, tarigagayan yon to ti sirib, ngem di kay to ipangag. Biroken dakto, iti amin asuli, ngem di dakton masarakan. Kinagura da kayo, ti panakaammo ken diyo kinayat ti agbuteng iti apo. Diyo inawat ti pamagbagak, ket di kay nangikaskaso iti binabalaw kayo. Ngarod, lakamin yon to ti bunga ti aramid yo. Ket pagsakiten na kayto dagiti aramid yo. Matay dagiti tattao nga awan padpadas na talinais dati sirib.
madadael dagiti maag gapo iti dida panangikang kano.